Okay, ball. Bola, mapupunta sa blue. Blue. Number 10. Number 10. Pass to. Number 10, back to number 10. Nakuha din. Hindi ko alam. Wala pala na ako sir ah. Hirap eh. Pre. Jokwang. Jokwang, tumira. Wala. Rebound. Pay, nagdadala ng bola. Pay, nagtitimon. Diretso. Pasa kay Johnny. 4-3. Wala. Rebound, Jokwang. Nagmamadali. Parang pilay. Parcedes, pumasa. Jun Cano. 3. Wala. Okay. Rebound pa. Johnny, pasa. Asar. Paybora. Paybora. Bumangga-bangga, umikot. Nice move by Paybora. Nang mamamaw. Sermed. Melaron. Sa ilalim. Ay Nelson. Easy 2 points by Nelson. Nelson hingal. Hingal na. Pay. To Johnny. Johnny balik kay Pay. Ikot kay Marion. Tumira sa gitna. Oy! Antik ka. Epa. Johnny. Oh! Easy 2 points by Johnny Boy. May burger ka. Jun Susano. 30 points per game. Jun Susano. Jun Susano. Masa sa gitna. Jokwang sa labas. Jason Palisok. Wala. Rebound Jokwang. To Mr. MVP. Wala. Mr. MVP rebound. Oy, sa pool ang athlete's foot. Ano yun? Good, good. Wala lang po. No. Bola ng green. Pay. Sumasalaksak. Pumasa sa kay Park. Nilabas. Kay RJ. RJ wala. Rebound. Jokwang. Nagmamadali. Jokwang. Ni Sermel. Sermel. Binantay ni Johnny. Wala. Yari ka. Jokwang. Foul. By jersey number 21. 47. Sorry. Marlon. Turio. Foul. 47. Unang busto. Pasok. Palawang tira. Wala. Rebound na ulit. Hoy. Tapay ka. Masa sa likod. Tumira. Hoy. Easy 2 points. By Nelson. RJ. RJ. Tabora. Bumukol ng press. Wala. Par. Umasa. Umasa kay Bora. Bora. Mag-isa lang. Easy 2 points by Bora. Nelson. To Mr. MVP. Mr. MVP. Tira mo na. Sermel. Tumira. Wala. Rebound by Par. Par. May napasa si... Hoy, huli. Huli, huli. Baba. Pumasok sa gitna. Natapik. Kay Nelson, wala. Ayun na.
Tatlo na yan. Diretso mo. Pepa, ay, tumingin pa si Taychun. Easy 2 point. Sermel. Sermel. Dumaya sa Jason. Oy, sabit. Push ball rep. 27, par. 2 shots po tayo. Egol. Tuturuan ng basket eh. Unang try. Libre sa baba. Wala. Ay Jason Palisok. Pangalawang tangka. Wala pa rin. Rebound. Blue ball. Nag-attempt ng 3 points. Sermel. Wala. Rebound by RJ. RJ pass to Pay. Pay. Serve in the floor. Ang gagawin kaya nito? Hop! Oy! Tumasober! Iwan ng sarili. May points lang pala. Wala. Rebound by Jason. To Sermel. Tumira ng 2 points. Wala pa rin. Outside. Up. Alimutan. Palit. Player. Quintero nag-dribble, pinasa Helen 3 points. Rimwell. 3 na. Ayan na. Pinasa. Blue ball. Itak mo. Foul. Free throw yan, dalawa. Di ba meron ka foul? Tatlo yan, pre, tatlo. Next. Sige, dito. Oh, sab. Tatlo. Balas lang, pasok lang tatlo. Tatlo. Okay. Andres, bigay Quintero, traveling. Willie, nag-dribble. Ipinasa niya kay Joshua, Jomari, good, 2 points. Pababa. Quintero, nagkadala ng bola, pinasa kay Carlo Rivera. Huli ka ngayon. Jomari. Willie, nice shot. Oh, yan ah. Mahabol na tayo. Quintero. Nice, Harry. Bola. Surprise. 3 points. Dos na pala, dos lang. Sorry. Dos lang. Quintero, itinira, hindi pala. Ibinigay kay Rivera. Oh, nakay Jomari, baba mo ng bola. Ingit mo. Nice, tira mo. Pinasa ulit. Dyan. Number 12. Number 23, meron ang bola. Traveling.
Willie, nagdadala ng bola. Willie, tumira ng tres. Sablay. Kuha ng green, number 12, nagdadala ng bola, number 12. Sereni, steal. Number 18. Rivera, sumalaksak, pinira, pasok. Isang kaway naman dyan, Sir Carlo. Jomari, ay isa. Buwakaw na ako, sabi ni Joshua, si Jomari. Limuel, pinitayan ni Ernie, Quintero, nagkikribo. Ayun na, pinakainin nila ulit. Limuel, hindi pumasok, nakuha ni Leo Andes. Quintero, tumira, wala. Willie Rivillame, nagkikribo. Tinira, pasok, good shot. Ayun na, si Rivera nag-dribble. Ibinigay kay Quintero. Quintero to Limuel, tinira yung dribble. Tapos ang konti. Quintero. Si Mamerto, hindi siya namamersa. Alalay lang siya. Sinayal, Jomari, 2 points. Si Mamerto, hindi naman mersa. Huwag ka na patayin yan. Oras! Kapit oras! 15 seconds. 15. 11. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 2. 0. Pahat, nag-dribble. Pinasa kay Willie, tinira. Kaya po sa konti. Rivera, tumalaksak, kinilua, foul. Foul si... Rivera. First shot, pasok. Second free throw ni Sir Carlo Rivera. Pasok ulit. Isang kamay naman dyan. Ayan na, si Par. Ayan na. Tinira. Pasok. Nice shot, Par. O, baba. Rivera, nag-dribble siya, binigay kay pinata ulit. Jerry Boy, lumalangoy si Jerry Boy, lumalangoy. Bigyan mo sa lang yung direct. Ayun na, naki-Rivera ni bola. Timira ng 3. Papasok kaya. Pumasok. Good. Rivera, 3 points. Jerry Boy, tumira, ginapos. Kasi bumagsak kanina. O, si Pay. Bandayin niya, titira ng 3 points yan. Boy! Tawahin mo, Jerry Boy. O, ano bola? Referee decision. Yan na. Willie, nice shot. Willie, Rivillame, 2 points. Bigyan ng jacket yan.
Rivera. Meron pa, nagigibol. Huwag mo na i-direct, huwag mong patulan. Rivera. Ano yun? 3 points. Nakakadalawang 3 points ka na. Kita nyo lang kasi, huwag nyo panoorin. Willie nagigibol. Ipinasa kay... Wala. Okay, nag-dribble. Off. Traveling. Traveling na. Huwag ka na mag-reklamo, Pay. Ay, si Pahar. Diretso. Ayun na si Pahar. Nice shot. 2 points. Rivera. Nag-dribble. Lapitan niyo yan. Si Pari tulak niya sa labas. Kabilaan. Nice. Pass. Hindi ito, kabilaan. Bias ka eh. Rivera nag-dribble. Pinapantay ni Jerry Boy. Mamerto. Sorio, tumira si Sorio. Off, nakuha ni Lili. Off, go. Nice. Pahar, 2 points. O, dalawa na lang. Time out. Si Faye, nag-dribble. Ipinasa niya kay Shirley Andes, ibinigay kay Quintero. Okay, Pablo, nag-dribble, Tidilira. Pasok! Nice shot, Henry, Pablo. Ay, naku. Okay, baba. Bandayin niyo si Mamerto pa, bandayin niyo yan. Pupersa na yan. O, tamo. Si Mamerto, pupersa yan, bandayin niyo. O, lima. Palit, Lihon. Parigit, Don. Okay. Okay, galingan niyo ha. Oh, nakakatiray. Si Mamerto, bantayin niya, prepersa na yan. Kasi binibilis na tayo eh. Yung shooter. Sabay yung shooter ko. Yeah. Palit po isa. Ay, si Par, hindi pilitan. Sa water pa lang. Isa. Yung si Par. Yung tumira ng pin. Oo, palitan si Mamerto Par. Par, labas ulit. Mamerto, diretso. Melaron, nice. Sige Par. Bente, Par. Sila na yan. Nelson, Tutiro. Aba, second pa lang ko yan. Sorry. Yan. Nelson. Oh, baba. Si Quintero, gumalaksak, binigay kay... Sino ba yun? Nice, Limuel. Limuel, ako yung burger. Oh, baba. Oh, ano kayo? Na-take yun ah. Bantayin nyo yun ah.
Oo. Ikot yung bola. Oo. Joshua, ikot bola. Nice. Danny Boy, sayang! Nelson, Sotero, Sotelo, 2 points. Quintero, nag-dribble, ibinigay kay Jan. Jan, Edilina, bahala na. Ay, Joshua, huwag ka doon. Papo. Baba. Patayo. Ginang Fisher Leo. Leo, 2 points. Ang kaway naman dyan, San Leo. Joshua. Kailangan yung timeout, sir. Umilali. Mel Aaron. Nice shot. Bago kasi sa pato, si Bosman. Quintero. Johnny. Off. Kabilaan. Balay. Tumingin. Nice, Bosman. Bago sa pagod niya. Quintero, nag-dribble. Nahuli. Nakuha ni Kaino bola. Blue ball. Sigisman. Palisok. Nag-dribble. Binababa yung bola. Kaino kaya niya ibibigay? Ibinigay niya kay Nelson. Ibinigay. Tumira ng 3 points si Palisok. Nice shot. 3 points. Palisok, away na lang dyan. Mamaya na ba? Lolo ka na. Dalawan. Nice. 38-41 in favor of Entel Blue. Quintero. Ayun na. Andres. Ibinigay kay Limel. Binigay kay Jan. Tumira. Hindi pumasok. 22 seconds. 18. 15. 14, 12, 7, 10, 9, 8, 7, 6, 5, Foul si Nelson. 3-point time sa isa na. Si Mamerto naka 1 point. Ngayon, ginagda po yun. Second shot si Mamerto. Good shot. 3-point time sa game.
2 point kay Cheke. Si M. Calgary ng bola. Rivera may hawak ng bola. Pinasa kay Bora. Bora nagdi-dribble. Pinasa kay Sir Marlon. Pinasa kay Bora. Tumira ng 3. Blue ball. Medyo malaki. Pahar. Pahar yan dyan, di ba? Pahar may hawak ng bola. Pinasa kay Sir Brian. Brian Tumira, wala. Out of bounds. Borja. Nagbababa ng bola. Borja. Pinasa kay Sir Carlo. Carlo sumalaksak. Tumira. Sablay. Nakuha ni Sir Brian. Pinasa kay Sir Jun. 100 points! Sir Carlo may hawak ng bola. Pinasa kay Gamil Tumira. Sablay. Nakuha ni no. Borja sumalaksak. Ay. Salerni, may hawak ng bola. May hawak ng bola. May hawak ng bola. Pinasa kay Sir Jun. 200 points. Bora nagbababa ng bola. Pinasa kay Sir Jamil. Tumira. Sablay. Sir Ernie, may hawak ng bola. Pinasa kay Sir Bray. Sir Bray. Pinasa kay Bahar. Tumira. Wala. Nakuha ni Sir Brian. Awang ni Bahar. Sumalaksak. Wala pa rin. Nakuha pa rin. Wow. Out tayo. Right, John. Stop. Ay, guys, sige, wait lang, ya. Sab. Tuition. Ilang parasap dyan? Hey! Ilang ko na. Kawain niyan. Parang may hawak ng bola. Nagbababa. Supersa na kaya. Pinasa kay Sir Marlon. Pinasa kay Bora. Pinasa kay... Dito, wala na yan. Bora. Easy lang. Sa laksak. Tumira ng 2. Sablay pa rin. Bodel. May hawak ng bola. Pagkakataon na kaya makapuntos. Yan. Easy lang daw. Bernayla. Saan ka masarap? Red Bull po. Tumira si Sir Jun. 300 points. Tatlong sunod ah. Sir Carlo may hawak ng bola. May hawak ng bola. Pinasa kay Sir Par. Sir Par, nasusutan. Wow. Number 9, Jun Susano. Pau. Sab. Labas pasok in. Sino to? Blondie boy? Radley. Pahar may hawak ng bola. Pinasa kay Sir Jun. Sablay na. Kumamata sa ulo. Pahar may hawak ng bola. Sumalaksak. Easy 2 po. Sir Jun may hawak ng bola. Easy lang daw ha. Oy! Wala pa rin.
Wala pa rin. Dumulas daw. Pahar, may hawak ng bola. Pinalaksak, pinirgrab. Ayun na. Sir Carlo, may hawak ng bola. May hawak ng bola. Di dribble. Sasalaksak. Sablay. Boom. Foul. Pabro. Sab. Time out. Color green. Free. Oh, di free throw yun? Sir Carlo, may nilabas ang bola. Pinasa kay Bora. Pinasa kay Sir Leo. Leo, tumira. Sablay. Nakuha ni Sir Carlo. Foul. Soter. Sutil. Sutil. Foul ka, sutil. Sir Carlo, nilalabas ang bola. Pinasa kay Bora. Easy lang. Nag-dribble. Pinasa kay wala. Hindi na siya low. Thank you, Sir Bodin. Nakailang puntos ka. Pinasa kay Sutil. Wala. Volleyball. Sargalo lang mayawang ng bola. Binababa yung bola. Pinasa kay Par. Par, sumalaksak. Wala. Tumira sa Leo. Tapos. Sir Par, pumersa. Wala nakabot. Hindi na bola. Pinasa kay Forma. Forma, tumira. Paso. Ay, Mercedes pala. Best friend. Oh, lagi na bola. Tumamas na paa. Ready? Get set, go! Mercedes, nilabas ang bola. Nakuha ni Willie. Willie. Pinasa kay Sir Bodel. Pagkakataon na kaya. Sumalaksak. Pinasa. Nice pass! Walang assist by Bodel. Time out! Wala pa daw. Wala pa dead ball. Pasok. Bora, may hawak ng bola. Sinudutan. Wala. Pinasa kay Sir Leo. Tumira. Kapos. Sir Bodel. Pinasa kay Mercedes. Mercedes, sumalaksak. Easy 2 points. Color green. Sir Jeff, pasok. Bola. May hawak ng bola. Nagbababa ng bola. Pinasa kay Sir Carlo. Carlo, sumalaksak. Sumalaksak pumersa. Tapa. Kaso foul. Two shots. Unang buslo. Papasok kaya. Sablay. Pangalawa. Sablay pa rin. Nakuha ni Soterio. Pinasa kay Mercedes. Mercedes sinalaksak. Pinasa kay Willie. Willie, easy lang daw. Pinasa kay Jason. Jason. Pinasa kay Sir Bodel. Titira na kaya to. Ayaw talaga. Walang puntos to. Willie. Willie. Sumalaksak. Pinasa kay Soterio. Wala. Nakuha ni Mercedes. Mercedes, easy lang. Ayan na. Sir Bodel. Pupuntos na kaya? Wala. Easy lang daw. Papasa. Ipapasa. Pinasa kay Nelson. Wala, kapos. Nakuha ni Sir Carlo, nag-dribble. Sumalaksak. Foul. Nelson. Sutil. Nelson, tatlo na yung foul mo, ha? Isa na lang, makapag-yosi ka na. Unang pagbubuslo. Sablay, maalat na ngayon, ha? Pangalawang pagbuslo. Wala pa rin. Nakuha ni Bora. Bora, sumalaksak na. Ay, pumersa na pala. Nakuha ni Mercedes. Mercedes, uy!
Paano yun? Easy lang daw, sabi ni Willie. Tumira si Bansok ng 3. Wala! Nakuha ni Bloody Boy. Bloody Boy. Oh! Superman yun. Nakuha ni Willie. Easy lang daw. Kay Sir Bodel kaya. Pupuntos tayo, Sir Bodel. Tira! Ayaw talaga pumuntos. Ayun na, sumayaksak na. Uy, walang foul. Gamil. Sinasalaksak. Uy, foul. Tamapat ka na. Sergeant, pasok. Gamil, unang pagbubuslo. Pasok. Pangalawa. Ay, pasok. Parceles, niyawak ng bola. Binababa ang bola. Jokwang, diskarte daw. Kay Sir Jepoy kaya? Sir Jep. Pinasa kay Lili. Pinasa kay Sir Jep. Wala. Wow! Bumabali talaga. Sir Carlo, sinalaksak. Pasok, sumabay ka pa, Parceles. Parceles, may awak ng bola, binababa ang bola. Nagdi-dribble. Pinasa kay Sir Bodel. Pinasa kay Lili. Pinasa kay Parceles. Sumalaksak, pinasa. Pasok. Sir Carlo, binababa ang bola. Sumalaksak. Pasabi. Foul ka Sir Bodel, ayaw mo pupuntos. Kala ko isunod tayo Sir Bodel. All ka rin dapat yun. Pasok. Pangalawa. Pasok. Parceles, may hawak ng bola. Patay oras lang muna. Parceles, pinasa kay Sir Bodel. Sir Bodel, naghanap ng papasahan. Pinasa kay Parceles. Pinasa kay Pansok. Willie, tumira ng 3. Wala, nakuha ni Parceles. Pansok, nilabas ang bola. Sir Bodel, titira kaya? Oh, pinasa. Parceles, tumira ng... Wala pala. Pinasa kay Sir Jet. Wow! Good, good. Wala nag-time out. Bora. Kaya ako ng bola. Pinasa kay Gamil. Tumira ng 3. Wala. Nawa ni Sir Carlo. Pasok. Parceles. Isang salaksak. Easy lang. Ubus oras. Hawak ni Sir Bodel. Bodel. Naghanap ng papasahan. Pinasa kay Sir Jet. Pitira. Natapal. Nakuha ni Boy Blandi. Sinalaksak. Pinasa kay Sir Carlo. Easy 2-4. 4, 3, 2, 1. Lamang ng 14 ang kulay blue. Nice one. Ibinigay kay Pahar. Binigay kay Papo. Binigay kay Jomari. Nakiparo ulit. Traveling si Pahar. Eto. Nice.
Baba! Ay, si Paro sa baba. Nice, Eric Pablo! Nice! Nice! Boss na Yaron! Bago kasi sapatos na! Oh! Nice, boss! Perfect! Sayang! Boss Mel, nasa free throw line. Boss Mel, pag pumasok yan, isang ano lang ha, kamay. Ba't kumaway? Okay, isa pa. Nice shot. Oh, baba. Yung blue, bumaba na. Boss Rivera, Carlo. Binabantayan ni Jomari, Bining. Pahang. Oh, pwede na po eh! Borja, nag-dribble ng bola. Tumira ng 3 points. Pasok! Borja, 3 points! Isang kaway naman dyan, Borja. Joshua, nag-dribble si Joshua. Ibinigay kay Pahal. Pahal, binigay kay Pablo. Pablo, nag-dribble. Ibinigay kay Pahal. Pahal. Tumira si Osman ng 3 points. Nice shot, Osman! Bago sa pados ka. Borja, nag-dribble. Ibinigay kay Limwell. Nice! Boss, Marlo Osorio, pwede na ang umuwi. Nakatubay ka. Pablo, nag-dribble, ibinigay kay Pahal. Pahal, na kay Tiniri, Jomari, pumasok. Si Pari, di Mamuerta. Good. Timeout, Green. Bora, binigay kay Par, pinasok, 2 points. Mamerto Par, 2 points. Yes, walang get. Palisok. Jerry Boy. Sipar, namamesa Sipar. Pag nakashoot ba na isa? Second time ang Darnaya, Darnaya. Del, oras! Parijan, patay yan. Good. Jerry Boy. Diretso daw. May consider na.
Time out ah. Oh. Blue! Pabro, ibinigay kay Pahar. Pahar. Willie, ibinigay kay Palisok. Nice shot, Palisok. Yeah. Wala na kayong time out ah. Baba, Joshua. Baba. Baba na, depensa tayo, depensa. Kaya to. Sino foul? Si Pahar. Kala ko si Pabro. Baba. Baba daw, sabi ni Boss Neil. Parang ikaw yung alam mo ka na nagkukod ka. Dalawa. Bora nag-dribble. Tumira ng 3 point. Nakuha ni Joshua. Oh! Blue ball. Nadulas. Oh, sab si Manero ka. Bora tumig. Boss Carlo, nag-dribble, tumalagsak. Binigay kay Quintero. Hindi pumasok. Rivera. Nakakarada ka na, boss. Rivera, nakakarada ka na. O, Willie, ikot daw. Oh! Nahilo. Dead ball mo nga. Sino pang marami na po? Ako yung late mo Dead ball po. Huwag si Bahar, man lang yan. Light ball, bubut ko lang. Gusto mo pala masig si Bahar, si Bahar para makascore. Hindi na siya makascore. Tumilis ka lang ha, tumilis. Limuel, tumalagsak. Oh. Time out. Sa timeout tayo. Oh. Timeout. Oh. Palit ka si Pugnel. Sir, pasok na. Yan. 1 minute and 56 seconds. Bola ng blue. Darnaila, nag-dribble. Darnaila, wala ka 1 point. Bumuha ka. Tumira na si Darnaila ng 3 points. Hindi pumasok. Darnaila, tumira. Pinasa kay Pablo wala. Diretso. Diretso lang. Rivera, 3 points. Ang kaway naman dyan. Pablo, nag-dribble, dapat yan Limuel. 1 minute. 1 minuto na lang. Binigay kay Jerry. Nakuha ni Pablo. Bosel, Diberecho, pinasok
ka kaya. Lumabas. Quintero. Bosel, kailangan ng 3 points. Tira, Bosel. Tira mo na. Huwag hindi naman kaya. Okay na yun. Bosel Aaron for MVP. Rimel. 11 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. It's go! Pasok yun. Counted.